Bonjour, et bienvenue dans les coulisses des années 50. Époque où le glamour hollywoodien est à son apogée, et où Marilyn Monroe illumine les écrans de sa beauté légendaire. Elle est bien plus qu'une icône de cinéma, elle est le rêve américain, et la sensualité à l'état pur. Mais derrière cette façade, se cache une femme complexe, mélange entre fragilité et force, entre innocence et séduction. Marilyn Monroe a eu plusieurs relations amoureuses, dont certaines sont dignes d'être racontées. L'une des relations les plus significatives de sa vie fut son mariage avec Joe DiMaggio, une légende du baseball américain. Marilyn, la bombe sexy, et Joe, le champion des stades, ont vécu une histoire d'amour qui aurait pu être tirée d'un film. Ils se rencontrent en 1952, entament rapidement une relation amoureuse, et se marient en janvier 1954. Cependant, leur relation tumultueuse est marquée par des hauts et des bas. Joe est souvent jaloux de l'attention que sa femme reçoit en tant que star de cinéma, tandis que Marilyn est en proie à des problèmes personnels et professionnels. Entre flash de caméra et cœur brisé, voici le récit d'un amour bien réel entre deux icônes des années 50. Joe DiMaggio est déjà une légende du baseball, avant de croiser le chemin de Marilyn Monroe. Né en 1914, en Californie, dans une famille sicilienne, il commence sa carrière professionnelle à 17 ans. Dès ses débuts, sa frappe de balle impressionne les observateurs. En 1936, il intègre les New York Yankees, et devient l'un des joueurs de baseball les plus célèbres de l'histoire. DiMaggio est un véritable génie du baseball, avec des records de frappe impressionnants, et une réputation de joueur acharné. Considéré comme une icône sportive, sa carrière est couronnée de succès avec de nombreux titres, et il est largement admiré pour sa discipline et sa concentration sur le terrain. DiMaggio est aussi une figure publique respectée et appréciée. Son charisme naturel et son charme discret en font un modèle. En 1952, alors qu'il vient juste de prendre sa retraite, il rencontre Marilyn Monroe, alors actrice montante à Hollywood. Marilyn Monroe est née en 1926, à Los Angeles, sous le nom de Norma Jean Mortenson. Sa vie a été marquée par des débuts difficiles. Elle a passé une partie de son enfance en famille d'accueil, et a vécu une adolescence tumultueuse dans différents foyers. Le 19 juin 1942, soit quelques jours après son 16e anniversaire, Norma Jean épouse Jim Dougherty, ouvrier dans une usine d'aviation. En 1945, elle abandonne ses études, et plie des parachutes dans une usine. C'est là qu'elle est repérée par des photographes militaires, et ainsi commence une carrière de mannequin. En quelques mois, elle fait la couverture d'une trentaine de magazines, et commence à se faire connaître. En décembre 1945, elle tourne son premier film test, pour des maillots de bain, et en février 1946, elle éclaircit la couleur de ses cheveux, lors d'une campagne de pub pour un shampoing. En 1948, elle pose nue pour un calendrier. Quelques-unes de ses photos apparaîtront quelques années plus tard, dans le premier numéro de Playboy. Rêvant de devenir actrice, elle prend des cours de théâtre. En 1946, Norma Jean signe un premier contrat avec la 20th Century Fox et change son nom en Marilyn Monroe. Elle divorce le 2 octobre de cette même année, la Fox ne croyant pas en l'avenir d'une future star, si celle-ci est déjà mariée. Elle apparaît pour la première fois à l'écran en 1947, mais ses débuts sont modestes. Elle joue des rôles mineurs, et n'a pas encore trouvé la reconnaissance. En 1950, son agent lui obtient un rôle pour « Quand la ville dort » de John Huston. Les critiques soulignent alors la qualité de sa performance. L'année suivante, elle s'inscrit à l'Université de Californie où elle étudie l'art et la littérature, et apparaît dans des films mineurs. En avril 1952, elle fait pour la première fois la une du magazine Life. Malgré ses avancées, la carrière de Marilyn peine à décoller, et elle est toujours en quête du succès. C'est à cette période qu'elle rencontre Joe DiMaggio. Jusqu'alors,
la vie personnelle de Marilyn a été marquée par des relations tumultueuses. Elle est à la recherche de stabilité et d'amour sincère, quelque chose qui entre finalement dans sa vie, sous la forme de Joe DiMaggio. La première rencontre a lieu à une fête à Hollywood, et dès ce moment, une connexion se crée entre eux. Joe est frappé par la beauté et la vulnérabilité de Marilyn, tandis qu'elle est captivée par son charme discret et sa force intérieure. En janvier 1954, Marilyn et Joe se marient à San Francisco. Le mariage, bien que voulu discret, est largement médiatisé, faisant de leur union un événement majeur de l'actualité de l'époque. Cependant, dès le début, leur relation est mise à l'épreuve par la pression médiatique, les conflits professionnels, et leur personnalité contrastée. Leur vie de couple est un mélange de moments de bonheur et de difficultés. Joe, réservé et protecteur, a du mal à s'adapter à l'attention constante des médias sur sa femme. De son côté, Marilyn lutte avec ses insécurités et sa quête de reconnaissance professionnelle. Leur différence de style de vie et de personnalité crée des frictions, mais leur amour les maintient ensemble. Malgré cela, en octobre 1954, moins d'un an après leur mariage, Marilyn demande le divorce. Les pressions extérieures, les conflits de personnalité et les ambitions personnelles sont venus à bout de leur couple. L'actrice se remarie en 1956, avec l'écrivain Arthur Miller. Cette union se solde malheureusement sur un énième divorce, en 1961. Une période très dure, où Marilyn fait face à des problèmes de santé, de dépendance à l'alcool et aux amphétamines, subit 2 fausses couches et plusieurs échecs cinématographiques. Pendant ces moments difficiles, Joe fait un retour dans sa vie pour lui apporter son soutien, allant jusqu'à la sortir du centre psychiatrique où elle se repose, pour la faire soigner chez lui. Une fois de plus, Marilyn Monroe trouve en son ex-mari, une source de stabilité dont elle a besoin. L'amour qui n'a jamais vraiment disparu, semble renaître avec une intensité nouvelle, et le couple parle même de se remarier. Mais, le destin en décida autrement. Dans la nuit du 4 août, Marilyn Monroe décède d'une overdose médicamenteuse. Sa mort ne sera jamais vraiment élucidée. Accident, suicide, voire homicide, de nombreuses zones d'ombre entourent encore sa mort. Joe DiMaggio ne s'en remettra jamais. Le jour de l'enterrement, il se penche sur le cercueil de celle qu'il aura aimée jusqu'à la fin, et murmure 3 fois « Je t'aime ». Jamais, il ne trahira la mémoire de Marilyn Monroe. Si certains amants de la star se sont livrés à des confessions peu flatteuses, Joe DiMaggio ne parlera d'elle que pour lui témoigner son admiration indéfectible. Il ne se remariera jamais. Jusqu'à sa mort en 1999, il se rendra 3 fois par semaine sur la tombe de son ancienne épouse. L'ancien joueur des Yankees de New York restera sans aucun doute l'homme qui aura véritablement aimé Marilyn Monroe. Merci d'avoir regardé cette vidéo, prenez soin de vous, et à bientôt pour une prochaine vie de couple.